Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við höfum verið að tala svolítið Breiðholtið að undanförnu hérna við Rauðaborðið og munum halda áfram. Á morgun kemur skólastjóri Fellaskóla og ég ætla að ræða við hann eins og kallaðir í dag þær áskoranir sem að skóli stendur frammi fyrir vegna breytingarna sem eru á hverfinu. Og eitt af því sem er til í Breiðholti sem ég held að sé ekki til í öðru hverfum að það er menningarsendiherrar sem eru fyrirbrigði sem er til í Breiðholti en annars það er ekki held ég og hér eru komin 2 menningarsendiherrar. Það er Marta Wieczorek sem kennir meðal annars íslensku fyrir erlenda íbúa og býr í Breiðholtinu. Já. Og María Sastre sem líka kennari, kennir hérna niður í Kvennaskóla, eðlisfræði. Já. Verið velkomnar. Herðu, þið eru menningarsendiherrar. Þetta er svaka titill, menningarsendiherrar. Já, við erum nýbúin að breyta það. Þetta hét áður sendiherrar í Breiðholti en að við erum að fara víðar núna og vorum með rosalega stórt fjölmenningapartí í Húsdýragarðinum í fyrra. Þá erum við breyta nafn og heitum núna menningarsendiherrar. Já, það var líka því að þessi viðburður í Húsdýragarðinum hét menningargarðurinn. Það kom þessi menningar svona hugsun þannig að það væri gott að vera menningarsendiherra heldur en bara í Breiðholti. Og líka því að þó við séum flestir eða nokkrir sendiherrar eru frá Breiðholtinu en þar eru líka aðrir sem eru ekki frá Breiðholti. Hugmyndin er svo að Breiðholti sé orðið svo fjölmenningarlegt að borgaryfirvöld hérna þurfi að fá hjálp og aðstoð til þess að skilja og vita hvað íbúarnir vilja. Já. Okkar hlutverk vera að vera svona tengiliðir milli bæði borg og í rauninni ríkið og tungumálahópa okkar. Ekki alltaf bara tungumál heldur einmitt menning. Við til dæmis arabísku hópur, það er bara ekki eitt tungumál, það eru fleiri. Já, sama með spænskur hópur líka. Einmitt. Og við vorum að þýða bæði frá íbúum til stjórnenda og frá borgarstjórum og ríkisstjórum til fyrir íbúa. Þetta var fyrst út af íþrótta og tómstundir þar sem vandaði fólk sem geta miðla svona upplýsingar, hvað geta börnin skrá sig, hvað í boði, hvernig á að gera það, hvernig á að nota íþróttastyrkjum svona, en svo þetta fróðast núna í rauninni bara alls konar verkefni. Það var eitt af því sem kom fram og hefur komið fram í sambandi við Breiðholtið að það var íþróttastyrkjunni féllu frekar niður af því að þeir voru ekki notaðir. Já, það er svona ýmsum vandamál, er ekki bara tungumál eitt vandamál sem mjög stór, það er líka menningar vandamál og þess vegna köllum við okkur bara menningarsendiherrar. Ég held að sé mikilvægt að koma þennan skilaboð því að það er ekki í öllum þjóðum sem er til þennan styrk. Þannig að fólk sem flytja til Íslands þau bara fyrst vita ekki hvað snýst þennan styrk og skilja ekki hvað er í gangi og helst skilja ekki af hverju er þetta mikilvægt fyrir krakkana. Og þá skólan eða yfirvöld sé að senda fullt af upplýsingum á ýmsum tungumálum til foreldra, það er best að það sé manneskja frá þeirra menning sem er að segja frá þessu og útskýra hvernig þetta er. Það er svona sagt, það er ekki bara tungumálvegg, það er líka menningarveggur sem þarf að svona koma í gegn. Já, þannig það er ekki nóg að maður fá upplýsingar á blaði, því það geta haft bara kannski kem ég frá einhverju svæði þar sem að svona íþróttastarf var bara ekki fyrir mig og mitt fólk eða af hverju á ég að senda barni mitt í einhverju íþróttir eða eitthvað eftir skóla. Já, það er ekki. Barni ætti frekar að koma heim og hjálpa til við heima lærdóm yngri systkina sinna. Til dæmis. Já. En nú eru þið hérna þú talar pólsku, kemur frá Pólandi. Hvað heldur sem margir frá Pólandi sem að búa í Breiðholti?
Það veit ég ekki. Ég bara heyri pólsku Þúsundir, allstaðar. Jú, örgulega, þúsundir. Þannig að þú getur ekkert þekkt þá alla. Nei, það er ekki hægt. Opinber talan 20.000 Pólverjar á Íslandi, en við vitum við erum fleiri að fólk sem eru komið með íslensk ríkisborgara rétt telst ekki lengur sem Pólverjar. Þannig að það er erfitt að fekkja alla, en þar sem er líka aðstoðarskólastjóri í pólska skólans, þá er ég með hóp foreldra sem ég get náði til og senda posta og upplýsa af þeim þannig. Það segir mig frá Breiðholti, hafið þið búið lengi í Breiðholti? Já, ég bjó fyrst í Seljakverfinu, nú er ég komið í Fellakverfi og þetta er búin að vera alveg 12 ár. Já. Og þú, Marja? Ég flutti til Íslands tilbaka í 3. skipti 2010 og þá flutti ég í Keilufell, þannig að ég er búin að vera í 14 ár núna. Stundum heyrðist mér fólk vera að lýsa að Breiðholti sé bara breytast mjög hratt. Hafið þið á þessu tíma, á síðustu 10-15 árum, merkið þið breytingar á hverjuna? Ég veit að segja það þar sem ég er ekki lengur í selvi hverfinu, það hefur alltaf verið rólegt þar og ég lendi ekkert í Fellakverfinu sem maður heyrir stundum einhvað alls konar, en samt Þeir eru nágrannar ekki, þið búið í Keilufellinu í Viðlagsjóshúsunum. Já, við erum nágrannar. En ég hef kannski ég veit ekki hvort ég hef merkt eitthvað, en sonur minn sem er 15 ára, hann lendi í smá óheppin með einhverju ungmenni sem voru að ræða þeim og hlaupa eftir þeim og öskra og hvað svo leiðis og það var ekki gaman. En ég veit ekki hvort þetta sé vegna, hvort það hefur verið breytingar eða hvort þetta hefur verið áður, en hann kannski var ekki úti klukkan 10 þegar hann var yngri. Ég veit ekki. Það meinar að það sé þá svona ógn á göttunum? Já, hjá honum. Það á þessum degi, þú veist, það var ógn, já. En hann kennari sem að skrifaði að það væri í fellaskóla væri þannig að það væru varla hægt að halda uppi íslensku, að það var ekki töluð íslenska í fellaskóla, að það væru, ég man ekki hvað tala var, 95% af nemyndunum væru með annað mál heldur en okkur. Og Hólavíkurskóla, ég hugsa það sé kannski ekki eins margir, en það er líka að vera fleiri, held ég, allavega ég hef notað það, sonur mín núna eru komin í bekknum hans fleiri krakkar af Erlendum og Brúna, þannig að það er að stækka og góð dæmi þetta er Marta sem er að kenna íslenska sem annað mál þar. Það var grein sem að hann heitir Eðvarð Hilmarsson, kennarinn sem skrifaði, sem var Breiðholt brennur. Já, búin að lesa það. Já, hvað fættir hana? Ég er því miður sammála að það fara að gera einhvað í málinu núna, ekki bíða lengur. Það eru ógeðslega margir sem eru að tala bara ensku og íslenska hverfi bara úr skólanum. Ég veit ekki hvernig staðan í hinum hverfum, en í Fellunum og bara í Breiðholti, það eru margir með erlendu brúna og þeir eru að redda sér með ensku. Málið er að íslensk börn eru líka svara á ensku í stað fyrir að reyna hjálpa þeim á íslensku. Og ég veit sjálf að því ég er búin að læra íslensku að þetta trúblar ógeðslega mikið ef maður reynir að redda sér með ensku fyrst, og ég reynir einmitt að segja það. Ef ég myndi svara þér á ensku þá myndur þú náttúrulega ekki læra íslensku. Einmitt, af því ég fart það ekki. Og það er það sem ég er að segja alltaf nemendum mínum, hætti nota þessi ensku, þetta hjálpar ekkert. Þetta er kannski svona hjálpar þetta ekki fyrir smástund, en þú lærir ekkert af þessu, þú bara lærir að þú getur redda sér með ensku og þú fær ekki lengra. En ef það er þannig á skólalóðinni að 90% tala ekki íslensku heima þessir og allir tala ensku, að þá náttúrulega hættir íslenskan að vera málið á skólalóðinni, þá verður enskan bara málið. Það er nefnilega málið, því að þau kannski skólakerfið hefur alltaf svona trúa að það verður einhverju nám eða eitthvað svona stuðning heima.
foreldra og líka foreldra þátaka í grunnskóla, það er mikilvæg og bla bla bla. Þú veist, en foreldra börnum uppruna eru ekki vond þessu. Börnin fara í skóla til þess að læra og þau læra í skólanum. Og þau koma heim og það gerir eitthvað annað. En kannski þau fatta ekki að börnin þeirra sem eru af erlendum uppruna, þegar þeir eru í skóla, þeir eru ekki nauðsynlega að læra íslensku af því að allir hinir krakkar eru að læra að tala ensku við þau. Þú veist, þá kemur bara stór gat þarna. Það er mjög erfitt í grunnskóla held ég að laga þetta því að þú er með 25 barna bekk og þá bætist og innan þessi 25 eru kannski 10 nemendur sem þú getur ekki tala íslensku við þau. Eða öfugt, 10 sem kunna tala íslensku. Eða öfugt, 10 sem kannist íslensku og 15 ekki. Þá ert þú í vandræði. Þú þarft ábyggilega mikið stuðning til þess að eða mikið stuðning, frekar kannski bara hafa þessi 15 sem tala ekki íslensku í einhverju sér tíma til að læra íslensku en ekki í sömu bekk allan tíma. Til að byrja með, en svo það þarf einmitt að hjálpa þeim að komast í samfélagið en þá vantar fleiri starfsfólk í rauninni. Þar sem er eitt kennari með 25 börn og getur ekki útskýra allt á íslensku, getur ekki gefa þeim líka nóg tíma og farfa að bjarga sér með ensku líka. Þannig þetta sem vandrar núna er í rauninni starfsfólk og penningur fyrir það. Eða var kominga og nefndi sem dæmi að kannski getum við bara að keyra fólki í skóla og þá var hann að tala um að ef við erum með 25 í bekk og það eru bara 5 sem eru með íslensku heima að þá er ólíklegt að hinir 20 læri íslensku í þessu bekk. Hann lýsti líka að hann var að kenna og hann vissi að bara hluta bekknum skildi ekki hvað hann var að segja. Og það er náttúrulega verið að svíkja það fólk og þá krakka nám. Já. Af því að þau bara fá ekki nám, af því að hann getur ekki gert neitt í því. Og hann nefndi sem dæmi að því að við erum kannski í öðrum hverfum þar sem eru miklu færri innflytjendur í bekkjónum, að þau getur kannski borið 4-5 í viðbót sem ekki tala íslensku. Þetta er bara auðveldlega með að taka þeim. Hinn kosturinn er að bara hafa þá fleiri kennara inn í bekknum í fellaskóla eða Hólabrekkuskóla. Svo 3 kennarar, 4 kennarar í bekk. Já, sem getur aðstoða börnum hér og nú og útskýra hvað þeir eru að gera. Það er ekki alltaf gott að þeir eru að bjarga sig með Google Translate. Og þetta eru mjög klárir krakkar sem geta alveg hugsa í sínum móðurmáli og setja allt í Google Translate og færa yfir á íslensku og svo skrifa svara á íslensku, en þeir eru samt ekki læra tungumál þannig. Þannig það vandar líka auka tímar. Þannig þú ert sammála Eðvarð að það þurfum bara að gera eitthvað núna. Annarkvort þarf að bara stór efla fjölga kennurum í skólunum eða hann nefndi þetta sem svona drastíska aðgerð að keyra bara í fósforskóla eða það sem eru lægra hlutvall af innflytjendum. Bara skúlbussing eins og var í Bandaríkjunum. Ég myndi ekki gera það. Þá stoppar allt félagslíf í hverfinu líka ef börnin verða ekki með vinir í sama hverfinu og er enginn til að leika með eftir skólanum. En þetta sem kannski væri hægt að gera þar sem tímar eru búnir 1-2 af hverju er ekki hægt að setja auka íslensku þar sem kennarar eru í skólanum og eru tilbúin kannski að halda svona auka ég myndi ekki setja það samt sem val fyrir börnin. Þú ert með annar móðurmáli en íslensku, þá þarftu fá auka íslensku. En það var í skilda. Já. Og fá meira aðstoð þar. Nei. Það vandur örugglega penning fyrir það. En að meðan að það er ekki gert að því að allir borga skatt á skyldur og borga þar alveg fyrir menntun barna sína. En ef að það er ekki töluð íslenska heima hjá mér, að þá er hægt við að barnið bara fá ekki þá menntun sem er í boði, en svo skilur það ekki. Og hægt er náttúrulega svo að barnið útskrifist úr grunnskóla ekki hæft til þess að nota íslensku og hefur þar alveg ekki engöngu inn í samfélagið. Og það hafa mikið fellur út úr framhaldsskóla. Akkurat. Og þetta er bara raunveruleiki. Þeir koma
ekki eða síður í framhaldsskóla og mynda sig bara mjög lítið vegna skortur á íslensku kunnáttu. En það ekki þannig að við vitum þetta alveg? Jú. Já. Borgari vildu vita þetta og ríki veit þetta og stjórnmálafólki veit þetta og ég veit þetta og þið veit þetta en samt ekki gert. Nei, allir eru að tala að enginn gerir neitt. Já. Velkomin til Íslands. Já, ég hugsa að það var í frábært hugmynd að setja til dæmis þessi krakkar eftir þegar skólinn búinn klukkan 1 eða 2 í íslensku nám, þá bara til 4. Það talað einhvað tómstundir og frístundir svona, ok, en þeir eru samt að fara þar og tala ensku. Já, í frístundir þau eru ekki að nota íslensku. Já. Og þau þurfa að læra íslensku, það þýðir ekkert að setja, og líka þú veist, þessi hugmynd að þau kunna ekki íslensku eða pínulítið íslensku og setja þau í bekk, þar sem allir hinir tala íslensku og þú ekki, sko, sjálftraust hjá þeim, það hlýtur að vera alveg hreint. Já. Að þú getur ekki tjáð þig, þú skilur ekki hvað kennarinn segir. Þú getur ekki spurt neitt. Þú getur ekki spurt neitt og sumir vilja læra. Já, það var fínt að hafa svona velkomin bekkir í hvern skóla í rauninni, þar sem barni fer og fær tíma, góðan tíma til að læra svona grunn. Hvernig á að barnið að fara í einhver samfélagsfræði eða náttúrufræði ef hann skilur ekki algeng orð. Nei. Hún var í helgivitali hjá mér, Fida Abu Lideh sem kom frá Palestínu miðjan 10. áratuginn með systur sinni sem var árið eldri. Og hún lýsti ég held að það hafi verið svona 2 til 3 ár í hennar lífi. Þar sem við fóru með strætó og Breiðholti þá var svona innflytjenda deild í Austurbæðaskóla og fóru þar á milli. Skildu ekkert. Vissu ekkert hvað fór fram í skólanum. Fóru svo bara aftur í strætó og aftur upp yfir, tengdust engum. Og lýsti bara, þetta var furðulegt tímabil. Það var, ég held að það verið á 3. ári þar sem að þau fóru að geta tala pínulitla íslensku og ratað inn í samfélaginu. Þau voru algjörlega einangraðar systurnar, sko, það sem að Já, í Breiðholti það íslensku vers sem tekur á móti börnum frá öllum skólum í Breiðholti. Þau eru fá einmitt góðan tíma til að læra grunn og klára fyrsta steg í íslensku sem annamál og þau eru fyrir hádegi í íslensku veri, svo koma þau í heimaskóla eftir hádegi. Þannig þau eru bæði að læra íslensku og fá tækifæri til að tengjast með jafnaldrum. Þannig að svona hálfuleiti í bekknum en hálfuleiti í sérkjæslu. Já, en þegar þau eru útskrifast þá fara þau beint í bekk og þá samt þau eru ekki alveg tilbúin í það væri ekki fyrir að nægum tökum á íslensku. Nei, það svona grunn kannski þetta hjálpar með félagsskap og svona en það fara einhver meira, það var kannski fara dýpra í sama orðaforða sem bekkur eru með en útskýrða betur, vinna aðeins öðruvísi með efni og kennari á ekki tíma að undirbúa í rauninni 25 verkefni þessi er hér þessi er verri og þessi skilur ekki neitt menn fann að ég get kannski að hjálpa aðeins með ensku þá skilur hann hvað ég er að tala en þau fyrir að fá meira tíma líka eftir íslensku veri. Það er ekki fræðilegu möguleik að kennari geti sinnt nemendunum sem eru svona. Nei. Við byggum í París í 1 ár þegar dóttir mín var 7 ára og þar var þetta fyrirkomulega líka. Þá fór hún í svona innflytjendabekk þar sem hún fekk stuðning í franskunni og svo var hún líka með hinfótinn í bekknum, skildi lítið fyrst og fleira. En þá gat hún líka farið með heimanám eða aðstóð í náminu inn í innflytjendabekkin og þannig var það svona hugmyndin að þetta væri svona hægt og bítandi myndi ganga. Þannig að þetta kerfi er til á Íslandi en það er bara stutt. Það segja það? Já, það vantar einhvað þeir eru klára fyrsta steg en hvað með annar steg, hver á sjáum þetta þeir eru fara beint í bekk og það út af það eru svo margir með erlendúbluna í Breiðholtsskólunum það er ekki hægt að hjálpa öllum þá þeir sem eru nýkomnir eru fá fyrst og fremst hjálp en það vantar líka fyrir þeir sem eru komin fyrir
fjórum, 5 til árum. þess að lyfta íslenskunni meira. Já, Þó þú sé búin að vera 3 eða 4 ári í grunnskóla og líka með þessi íslenska nám sem hún Marta var að benda á. Það þýðir ekki að þú getur tjáð sig á íslensku. Og maður á að gera sér grein fyrir að íslenska mjög lítið tungumál. Þetta eru 400.000 mann sem talar þetta, eða núna ef maður telur innflytjendur sem talar ekki íslensku, það er kannski ennþá mín en 400.000 mann sem talar tungumáli. Það er reyndar 50.000 íslendingar í útlöndum, þannig að Já, kannski jafnast þetta át. Það er nálagt að vera 4.000. En já, þannig að það er mjög, þú veist, ef þú ert í Fraklandi, allt efni er á frönsku og allt í kringum þig er franska. En þegar þú ert á Íslandi, þó þú tali íslensku, það er mikið efni og mikið sem er í kringum þig sem er ekki á íslensku. Það er bara á ensku eða á móðurmáli þínu ef þú nær þig í gegnum netið eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta gerir hlutir ennþá erfiðara að ná tungumálinu. Ég held að þess vegna er erfiðara, þú veist, ég held að sé miklu erfiðara til dæmis að læra fyrir börnin að læra íslensku heldur en í Noregi til dæmis að læra norsku. Af því að norska er miklu stærri tungumál og það er miklu meiri efni á þeirri móðurmál heldur en hér. Svo er þetta ekki lagskipt að segjum að ég geti verið að vinna við að smíða Landspítalann og þar er bara starfsfélagar mínir eru flestir pólskir. Nákvæmlega. Ég tala bara pólsku þar. Og svo fer ég kannski kemur við í búðinni og ég get kannski bjargað mér í bónus á íslensku. En það er bara svona lítur íslenska sem ég þarf til þess. Ég get ekki sagt eitthvað hvernig mér líður. Ég get ekki gengið frá skattaskýrslunni minni. Ég get ekki farið að deila við fyrirtækjaeigandana þegar að svíkja launin mín. Ég kann ekki íslensku til þess að gera það, þótt ég geti bjargað mér í bónus og svo fer ég heim og þar hitti ég mína pólsku konu og tala við mín pólsku börn og þannig ég get alveg lifað og svo kveiki ég á sjónvarpinu og þar horfi ég á ensku. Ég þekki bara spænskumælandi fólk sem hefur búið á Íslandi meir en 10 ár og þau tala ekki íslensku og ekki ensku. Og þau bara hafa unnið og verið og spænskumælandi félag miklu minna heldur en pólska. Þannig að þetta er alveg ótrúlegt. Hvað getur maður komið sér langt á þess að tala íslensku? Á þess að tala íslensku. Já, þarna kemur annar mál með börn sem fætist hér og samt við eru ekki tala góða íslensku. Að við verðum lenda alltaf við einhvað pólskan hóp. Já, það er dæmið að því að við, ég og kona mín, pólska, búum upp í Breiðholti og börnin okkar fara út og leika að tala pólsku heima. Þau geta hitt pólska vini, svo farið í skólan og þar er talað pólska og svo enska. En íslenska kannski bara aftarlega, Þannig að þetta börnin eru líka í þessum heimi að þú raunverulega hvatinn til þess að tala íslensku er ekki aðkallandi í deginum. Ég veit að ég verða að vera búin að læra íslensku þegar ég verið 16 ára en það er kannski engin hvati hjá mér akkurat í dag að gera það En það getur ekki verið svona þess vegna skiptir máli að þegar skólalóðin er hætt að tala íslensku að það er mjög alvarlegt Já, mjög sammála og núna ég þurfti að læra íslensku til dæmis að við börni á leikskóla kunna ekki ensku og fyrir svona ég kann að tala íslensku en þeir sem eins og þú sagðið, vinna með löndum sínum og þurfa ekki nota íslensku, það er engin krafa og þeir bara sleppa að læra íslensku. Geta svona rétt bjarga sig eins og séu túristar hérna. Geta bara sagt takk fyrir og... Já. Núna er til dæmis til að vinna svona á móti þessu aðeins jafna, það er sem sagt í framhaldsskóla það verður aðeins lækka skilda í íslensku kunnátta þannig að þessi krakkar sem eru góðir góð námsmenn geta komið í framhaldsnám þó íslenska kunnátta sé ekki nóg sterk þannig að það er aðeins að lækka þannig að þessi nemyndunir koma Það kom líka fram í viðtalinu við hana Fíta að hún gat ekki klárað menntaskóla því að hún náði ekki íslensku og dönsku Já, það er að breyta. Það tók hana langan tíma en hún er frábær í starffræði og eðlisfræði og efnafræði en það hélt henni alltaf niðri. Það var bara engin til í að taka tilliti til þess að hún hefði ekki hún reyndi að komast í háskólan með undan þá
En þetta Það var er að neitað. breytast sem betur Þetta er fer. að breytast. Þetta er að En á þeim breytast. tíma þá var bara eins og við vildum ekki fá sko starffræði þekkingu hennar af því að hún kláraði ekki dönsku prófi sko Þetta er eitthvað sem, að, já, sem er eiginlega fáránlegt fyrir hérna, hún var 16 ára þegar hún kemur frá Palestínu, akkur að hún að læra dönsku. já, Já. Það er samt hægt að fá undanfá í dönsku og fá auka íslensku í stað. Í staðinn, það er rekt núna. Mm Herðu en svo ert frá Pólandi og þú ert frá Spáni. já. Þið töluðu saman íslensku hérna frammi. Við tölum alltaf íslensku saman. Já. Það gæti verið að ef að þú hefði komið hérna fyrir 2 árum og þú fyrir 3 árum að þá hefðu líklega talað ensku ykkur á milli. Það er ég velta fyrir mér sem þetta millimál Já, af því að það er kannski ólíklegt að ég fara að tala við þig á pólsku eða þig á spönsku og við erum að eitthvað millimál. Nú erum við að tala íslensku. já. En við gætum alveg haft ensku sem millimál. Það er tvennt sem drag mig að tala íslensku. Ég held að sé tvennt sem er svona mikilvægt fyrir þetta. Ein er vilja að læra. Það er ekki allir sem vilja læra tungumáli. Og svo er, ef þú ert með tungumál, þú veist, það er mismunandi hæfileikjar. Já. Þannig að það er sumt fólk er léttari að læra og tungumál og hinnir er bara mjög erfitt að læra tungumál. Þannig að ef þú vil læra og þú er með svona sæmilega að geta til þess að læra tungumál, ég held að sé þá finnur maður, þú veist, með öllur vinkunum mínum af erlendum uppruna tala ég íslensku. Meira að segja með ensku mælandi vinkunum mínar tala ég íslensku. Og þér finnst það bara rétt. Mér finnst það millimálið á Íslandi á er íslenska. Já, ég hata þegar fólk tala við mig ensku. Ég bara svara alltaf á íslensku. En ég gerir það bara út í bakari, sko. Ég held að sá sem er afkræðað mig er líklega hérna frá Venezuela og hann vill að ég tala við sig ensku. En kannski talar og ég segi alltaf svo takk fyrir og ég svara alltaf á íslensku, sko. Af því að ég er á því að vegum að hafa íslensku sem millimálið. Já, grætt. Já. Það er með það sem fólk lendar stundum í, fyrir að heyra íslensku með hreim, þá svissa það yfir ensku. Já. Og ég lendi sjálf í nokkur svona dæmi þar sem ég ringdi einhvað og sagði nafni mig og eftir nafn og það var, og ég spurði samt einhvað á íslensku, þá mér var svarað á ensku. Af hverju? Einu sinni lendi ég mjög skemmtilegt og það var maðurinn að svara mér á ensku og ég alveg bara fúl og bara aftur á íslensku og hann svaraði mér aftur á ensku og ég alveg, af hverju þú ekki að tala íslensku í mig? Oh, I'm so sorry, I don't speak Icelandic. I'm from, I don't remember, but hann var útlendingur líka og hann talaði ekki í tungumáli, hann skildi íslenska en þorði ekki að tala. En hann leit út eins og að vera íslendingur eða þú veist, ég hugsaði að hann var bara íslendingur og ég var svo pyrruð af að hann talaði bara ensku við mig. En Svo eru bara svo fáir sem að tala íslensku. Túristanir eru líka. Það sagði ég kom hingað eins og formaður miðbæjarsamtakana eða íbúasamtakana í miðbænum og hún sagði það að þú á hund, þá fer hún að labba út með hund og þá sá túristarnir náttúrulega að þetta er eitthvað íslendingur fyrst hún með hund af því að túristar er ekki með hund af því að svo mikið af túristar eru í bæ sko að þeir eru að segja hvora öðrum til vegar. Einhver þýskur túristir að spurja túristar frá Fraklandi hvað er bóklötu stíkur en ef þú ert með hund að þá vitaðu sveit innfættur þannig að það verður mikið áreiti ef þú ert að labba úti með hund. Það er allir að spyrja. Það er í bæ sko, það er svo mikið að túristar. Herðu, en þið búið upp í Breiðholti og viljið það? Já. Breiðholti er náttúrulega spennandi staður. Það er eitthvað spennandi við, það er svona yðandi, það er ólíkt og þú veist, ég fór upp í Breiðholtum daginn og það var ekki að flytja upp í Breiðholt það er ekki eini staður á Íslandi sem maður ætti að búa á. Þetta er fallegust hverfi í Reykjavík best skipulagt mjög vel skipulagt fullt af útivista stöðum og búðir út allt og skólar bókasafn og sundlaug, það er bara allt til nema veit ekki okkur lögreglustöðin hvarf úr mjöfninni. Það er kannski það sem vandar. Og hún fór eitthvað staður upp á Ártúnshöfða eða ekki. Já. En þá kannski átti að opna líka í Ártúnshöfða og líka í Breiðholti. En mér finnst það mjög átti að vera. Jú. Af því að það er að verða svo mikið óreiði þarna. Það er mikið órói. Órói, já. Það er fólk
sko, löggan veit alveg hverjir eru að gera hlutir, sko. Þegar sonur minn lendi í eitthvað mál og löggan kom heima og hann var að útskýra þetta, löggan sagði já, við vitum hver þeir eru. Og ég alveg, ok, en þið vitið og þeir eru að ógra krakkana, þið ekki grækvað. En þannig hefur það verið í hverfum sem að vaksa mjög hratt. Þegar ég var yngri þá bjó ég í Vogunum, Voga á heimakverfinu, þá var það vandamálakverfi. Og þegar eitthvað gerðist að þá vissi löggan að þetta var Stebbi Glæpur og Palli Kína. Já, þannig að þetta hefur alltaf verið svona, en Breiðholtið er mikið af fólki sem kemur víða að og það er svona félagslu upplausn meðal ungs fólks, eða ekki? Já. Það er mikið af félagslu húsnæði. Það er nefnilega máli, það er svo, er ekki bara félagshúsnæði Reykjavíkur borgar mest í Breiðholt. Mér að segja hugsun með Breiðholt, það var bara búa til félagshúsnæðis hverfi þarna aðeins fyrir utan og þetta var bara mikið fyrir utan borginni á þessum tíma þegar þetta var byggt í 1970 eitthvað. Þannig að byrjunin var svolítið svona ekki alveg svona En nú er að fara að byggja alls þar í Breiðholti til að einmitt að fá fjölbreytt hverfi bara með stærri íbúðir og jafnvel einbýlishús og alls konar til að fá fleiri fólk. Og það mætti gera það sama í hverfunum þar sem er lítið af félagslegu húsnæði eins og Fossvogurinn 107 sem eru svona dýr og fín hverfi. Það mætti setja félagslegt húsnæði þar líka, sko. Það er líka að blanda í þá áttina, það er ekki bara... Já, akkurat. Það þarf að blanda bæði. Ég bjó líka í Breiðholtinu þegar ég var 14 ára, 13 og 14 ára og þá voru svona, ég var í bekk í fellaskóla og það var heill bekkur, það voru krakkar sem sóttu einum degi og seint. Það var svo mikið að fólki að flytja í hverfið. Já. Og þá var talað Breiðholtsvillinga og þá var talað svona vandamál sem að tengdist bara þessari deglu. Og líklega er það þannig ennþá í dag, en það sem að bætist við er að hluti af fólkinu, langstættu hluti af fólkinu er ekki bara að koma frá Vestfjörðum eða neðan úr bæ, heldur frá öllum heiminum. Já. Og það eru kostir á því, en það er þessi hversu margir eru aðfluttir á skömmum tíma, eða ekki? Já, það er örgulega líka partur af því, það er meira meira svona tækifæri til að miskilingur kemur, þú veist, að fólk eru ekki tala sama tungumál og kannski eru ekki nógu góðir í ensku til að redda sér og þá gæti verið meira vandamál út af þessu en það er hægt að gera eitthvað í því og halda kannski fleiri viðburðir fyrir nágranna og láta fólk kynnast hvers annan og byggja svona upp félagsstarfið bara frá svona grunni, bara frá einföldustu samskiptum fólks. Já, þetta sem við vandaði alltaf, af hverju er allt fyrir 17. júni sett í miðbæn? Af hverju er ekkert gert í Breiðholti? Það fær enginn úr Breiðholti í miðbær. Það var 1 ár sem var 17. júni gert í hvert hverfi var með smá 17. júni partí í hverfinu. Mér fannst það mjög gott. Já. Það var ekki endur tekið. Fjölskylduhátíð, eitthvað sem fólk geta hittast og kynnast hvert annað og En af hverju sagður að enginn í Breiðholti finnir í miðbæ? Margir eru ekki á bíl. Hinir nenni ekki fara með strætó. Flestir örgulega að segja að ég skil ekki neitt, ég veit ekki hvað er að gerast eða geta ekki einu sinni finna upplýsingar um það, hvar og hvað er að gerast. En ef þetta myndi vera bara fyrir utan húsið, ok, hvað? Það sést bara út í gluggan og það komast fleiri fólk þar. En Eðvarð, því hann var að gagnrýna hvernig borgin og ríkið stæði að þessum breytingu sem er hana, að þá var hann líka að tala um að hann býr upp í Breiðholti. Og hann lýsti sko að það var eiginlega ekkert að samfélaginu upp í Breiðholti. Ef þú lendir í ykkur það var ekkert að samfélaginu hann bara tók eitthvað svona dæmi eða vantaði bara eitthvað hjálp sko, eða sprungið á bílnum eða þá var hann eiginlega að sína sko að samfélag fólksins virkaði bara vel skilur við, svona óformlega samfélag
En þegar kæmi að skólanum eða þjónustunni, að þar væri gallinn, sko. Það var eiginlega það sem hann var að segja. Það er ekkert að Breiðholtinu. Það er bara að börnin okkar fá ekki nógu þjónustu í skólanum. Já, þú veist, það er mjög gott að búa í Breiðholt og eins og ég segi og það vandar kannski fleiri viðburðir þarna. Gerðuberg var áður, menningarmiðstöð en síðast í ár eða eitthvað svona hefur alveg lækkað svolítið mikið viðburðir þarna. Og það vandar fleiri stöðum ábyggilega til að gera hlutir og þá ábyggilega hægt að efla samfélaginu þarna líka. En ég veit ekki hvernig það er miðað við miðbær eða vesturbær. Þú veist, kannski á þessum stöðum líka Hver og einhvað hittast meira í öðrum hverjum, við vitum það ekki, þar sem við búum í Breiðholti bara. Já. Við gerum grillpartí í Keilufell. Já, í fyrra. Ég veit ekki hvernig er í hinum. Þið eru búið í hverfinu. Finnst þið ykkur að þið hafið áhrif á svona þróun hverfisins? Finnst ykkur að hafa áhrif á samfélagið? Já, það kom borgarstjóri síðast að hitta okkur í Breiðholtsskóla og við vorum að segja frá hugmyndum okkar og hvað okkur finnst nauðsynlegt að byrja með. Svo er þessi hverfið mitt verkefni þar sem maður getur að kjósa og koma með einmitt hugmyndum sínum. Það var líka það sem við vorum að auglýsa milli hópana okkar sem sendiherrar að fólk vissi ekki af þessu að þeir geta hafa áhrif og það er alltaf nægt að færa í móðurmálinu sinni útskýrt hvað þetta snýst, hvernig það virkar. Við erum búin að tala mikið alls konar. Nokkru hlutir eru komnir. Við getum haft áhrif og við gerum okkar besta til að miðla upplýsingar í þessi sendiherraverkefni til okkar hópa. En auðvitað það er ekki allir sem taka móti og með gleði, þú veist, og auðvitað það er svo margt fólk og það er alls konar. Þegar maður segir, pólverjar, það er bara alls konar fólk þarna, alls konar flóra. Þannig að maður getur ekki sagt, pólska fólk er hvað, er ekkert, veru, það er pólverjar sem tala íslensku alveg bara reiprennandi og eru að gera ýmislegt fyrir samfélaginu og það eru ábyggilega aðrir sem eru bara að vinna og vera í sínu hóp og það er eitthvað svona mitt á milli og eins og líka í spænsku mælanda eða Marokkafólk eða... Það er fjölgað í hópi spænskumælandi með fólkinu sem kemur frá Venezuela. Já, heldur betur, svakalega mikið, já, mjög mikið. Það er komið svo margir frá Venezuela og maður heyri spænsku alveg út allt. Ég held að þessi suður-amerísk matvörubúð á annarri hæð í þar næsta húsi Já, það er líka í Gerðubergi frá República Dominicana, hún reyndar búin að vera núna mörg ár, 10 ár eða meira. Það eru spænskar messur í Fíladelfíu sem aðeins Já. Af því það kom svo mikið af mótmælenda trúðu fólki frá Venezuela. Já. Þannig að það er mikil breyting sem að fylgir þessum fólki sem kemur frá Venezuela hefur komið. Já. Herðu, ég ætla alltaf að tala Breiðholt hann kemur til mín skólastjóri Fellaskóla morgun, hann Helgi Gíslason og svo ætla ég að reyna að fræðast aðeins meira Breiðholt í framtíðinni og kannski þegar ég er búin að læra aðeins meira til þess að geta spurt ykkur betri spurninga og fæ ykkur kannski til þess að koma aftur og heyri í fleirum menningar sendiherrum upp í Breiðholti. Já, endilega. En það er svo gaman að geta sagt takk fyrir spjallið Marta og María, þetta hljómar eins og maður sé að tala úr biblíunni. Kæra þakkir. Takk fyrir. Takk sem leiðis. Takk. En ég ætla að sitja áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lögum í. Næsti kafli kemur eftir augnablik. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.